Ministra Saúde apela ba inan sira atu fó susubeen eskluzivu ba bebé durante fulan neen, no kontinua to'o tinan rua, tanba susubeen inan iha vitamina kompletu no di'ak ba saúde fíziku no mentál oan nian. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral apela informasaun hirak ne'e iha ámbitu Fórum Nasionál Inan iha Timor-Leste, ne'ebé realiza iha Novo Turismo sesta-feira ne'e. Governante ne'e hateten, susubeen inan nian iha nutrisaun no vitamina ne'ebé kompletu, ne'ebé iha hanaran kolostrum, no di'ak tebes ba bebé nia kresimentu sérебru, kognitivu, fíziku no mentál, nune'e husu ba inan sira iha territóriu nasionál tomak atu fó susubeen eskluzivu ba bebé. Entretantu, aproveita oportunidade ne'e, Ministra Elia hato'o parabéns ba família sira iha mundu tomak. Ita hatene katak importánsia susubeen inan nian mak atu fó nutritivu ne'ebé saudavel. Susubeen inan nian la'ós de'it di'ak ba oan, maibé di'ak mós ba inan, tanba nia bele redús moras kankru susun nian. Mak ne'e membru nonu governu apela tan ba inan sira atu fó susubeen eskluzivu durante fulan neen ba bebé foin moris, no kontinua to'o bebé atinje tinan rua. Ábitu ne'e importante atu garante jerasaun ne'ebé matenek, produtivu, no redús morbilidade no mortalidade infantíl iha nasaun ne'e. Ha'u apelu ba inan sira, liuliu suporta mós husi aman, familiares, i ita hatene katak impaktu ne'ebé maka susubeen inan nian ne'e, presizamente fó fulan neen, primeiru fulan neen, ba iha susubeen eskluzivu, liuliu ba iha bebé sira foin moris, i até tinan rua, atu nune'e bele iha produtividade i mós bele fó impaktu pozitivu ba iha bebé nia kresimentu tinan rua i mós ba redús ba iha mortalidade infantíl. Enkuantu aproveita oportunidade ne'e, Ministra Saúde mós husu ba aman no família sira atu fó suporta totál ba inan sira iha prosesu susubeen nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.